Hello, Dimapur Ao Baptist Arogo, Christian Education Ministry, Vacation Bible School amongtsüba lir. Saka kodang 8 to 10 January 2026. Tesendepdak? PB Fellowship nung. Iba VBS nung kechisa angazüktsü? Craft, Bible stories, experiential games, new songs, buddies, and many more. Süra taküm omenji kechi? Arung, asenokbo omenji bushiodi. Omenji, Rainforest Falls, exploring the true nature of God. Wow!